Kwraksalo samung humung bai kichisa jora kesepni bisingo phano ha bubagra sakni kokno uansukyawi nuyungmao lelawi tongyawi thangwi sugwikha TTAADC ni headquarter Khumulwngo. A salo puila bubagra Khumulwngo swnamjagwi tongmani stadium o thangwi samung bwtang cherwi naikha tei aroni rwng swrwngwi tongnairok bai koklam salaikha. Bubagra bai jora kisa phano malai koklam salaiwi thinangni chati hinjaknairokbo belaino kha phurjakbaikha, tongthokjakbaikha. Khumulwng stadium o thangmani ulo thangwi soikha bubagra Kherengbar sak hamnogo. Aro thangwi kwtal swnamjagwi tongma sak hamnokni building rokni samung bwtang khlaijagwi tongmani cherwi naikha. A salo bubagrano karibo bini logio manjakha TTAADC haphangni CEM ni simi chengwi EM, MDC tei haphangni tangphangrok.